See on vannituba. See on kraanikauss. See on vesi. See on seep. See on käterätik. See on šampoon. See on kamm. See on hambahari. See on hambapasta. Hommikul pesen käsi. Ma pesen käsi seebiga. Hommikul pesen hambaid. Ma pesen hambaid hambaharja ja hambapastaga. Hommikul ma juukseid ei pese. Ma kammin juukseid kammiga. Hommikul pesen nägu. Ma kuivatan nägu ja käsi. Hommikul ma söön putru.